Kapungeri ke be siri kirai kiri sore abi katan no che video kirai kai po siri testimony nge go to ning ren at sa Jesus Christ of we send ning ren nga ngai po check we send ABC kin po reta relevete kai po ari testimony kirai even when ngai po testimony ngai wa para chiari po ari scripture e po ari sikit relevete po sir Matthew chapter 7 verse 11 yebe tapasa iwe arrebo abi arrabas mingau no asirei abi upo fang ngeri rovi fang mi burinda e poi feri fan me watten and sebevi nonnang fagorobe tots mi burinda ngeri chokkowe mi tugorre. Praise the Lord. Itere pamagun first ngai ritiri iwe era tugor kut mefichifis era verse 7 pasa opo tutugor o epoyor ngeri kevi o pakukut o epoyor kurayevi o pafichifits o epoyor asam misuk ngeri kevi norfasun mirika rena Hebrews chapter 4 verse 16 era let us come therefore boldly unto the throne of grace era si pue come to the throne of grace boldly at si pue tuwarei methods pue ritiri urusan let us come therefore come boldly unto the throne of grace that we may obtain mercy and find grace to help in time of need. Mariti God sabache God mi sitting ngeriat yadak sabache God mi sitting ngeriat tugor wata puri sabats iwe kai poparan neri ka first are puere sikitsike ifau sudara besam Erisi even not first waru rena Matthew chapter 7 verse 8 era puria atu tuor e puagiots ya kukut e pokurukun nge ya fichifits e poyo rasam nisuk ngiri verse 9 era ya merevi abi karasam known e pue tuorei e fo pirawa nge po ngiri e fo fat ai de kue sore besam ngaga besam ika puri ara tuorei e fo pirawa vi po ngiri e fo pirawa vi sap ngiri e fo fat first agon era nge arre e pue tugor even ik e po ngiri even serperit no ngai po pan ngiri par veteran e tugor re first 11 we wa freneri ai pranel seferi era iwe arrebo e abi arrabas mingau nge o asirei e abi o pue fang ngiri nobi ni fang mi burinda e pue feri fan me watten and sebevi nonnang fagorobe tots mi burinda ngiri chokkowe mi tugorri Mariti God, Yesus sabache God. Heaven God, mi bubus mi girgiruts mi ausseringiri known kara ra etiwaru ra heaven Jesus Christ. Pure ar sabor ar chora barag. Iwe sabache God a ausseringiri at stuar at ausseringiri at kakur. Ngai pure se re testimony ke Jesus Christ e pagi nigan e pagi pa ngesap nga. Vete fisgiri berom Merom memorai pore mufito non neriachi Salem. I used to stay in Vancouver, Washington. Iwe no pore ai wa kafat me puri iwe iwe nanda fanson iwe wa kan akka pabutara akka pacha ike ie pueto novrei ike ka ngai pueti novren ike ya iwe iwa poputara kan 50 ike totorong narawe prayer room. We have a prayer room that have fan Aurora Merom. Have a church mayor prayer room because so torong non. You got 50 Wednesday night services. You got Saturday Wednesday night service. You got torong narawe prayer room. We got yatik. You got yatik. You got metichik narawe yatik. Very detailed. You got specific aywe yatik. You got to a record God kosewochen. Ko pueri si ai botori kura ewe ibe pare wegang ropo checkare fagan puri ratun nge wa make up my mind ngai pore move to Salem Oregon iwe tu record na record ite tar Wednesday night you ka share wa to na prayer room you got to record kasi wache sebi ko fangeri ewe agang me ewe ropo checkare fagan puru pagator check porra porto at the time se vor way tarakku iwe paretto Sunday
services, wapa 50 fan, wes mesarro fan, wapa toronare prayer room, same prayer. Wapa tuar sebe god ko se watchen ko puarisi ko pafangiri way me ayagan ko poche karfagan nor yaren ngai pore move geria nar karen match iwe mariti god ida po urusan varam ngami have that prayer ngami tuare god teaching iwe mariti god pun tori ikerei I'm still in that job and I'm still in that home me karfagan Narko fan so arawe se wakalo roi wegami tori porra portochak no problem pubi chak karato ngira yo tuttu rekot nara yatek iwe sebache got mi eu sitting ngiri known kara irika curry nara tuare e puerisir era first ngawen neri not Hebrews 4:16 let us therefore come boldly unto the throne of grace that we may obtain mercy and find grace to help in time of need. Ngai buyan neri not false true ke. Jaga neri la namir ka purua mesari puan eran kapas come boldly. Ke not false true Hebrews 4:16 era yevin nesi pue Arab ngeri and God we nerian mod fan epirikots. Ya sia kura ubobots we ikeran si pue age tong o kura ubobots pues si pue erisikits non fanson ats o supang mariti got ke kerie got mi sitting erikits especially gerikits kesia etiwa Christ purat saworas chorabara we have a loving father we gerikits kara o mi kurai video nge kosabo etiwa Jesus Christ puram sawon porap chorabara Jesus Christ avera veritas Jesus Christ asusirian Jesus Christ aetik verufan yarbi yortipis osupang apakapang sawai susirier yarawe sor sawawi sor supang susirin nigan aetik verufan pure pose frikits reran mero chan mi pupura awusarat tipis Reran marai sefen ngekitsi arugu noran marai sefen ran mero iwe kitsi apatori marai sefen non marawan nguruts siapa tori agi ebirafen spirit ko te pefangiri kits iwe siapa tori feten nori an mi pung ko ta uce si pefeten non mariti got rere video ngai cek boseri pue share testimony pun geri kits e pue encourage siri geri kits kesi aran nom non Jesus ngasi pue come boldly to the throne of grace and God seba che God iwe tuarei puri ia sitting geri kits nge karasi sawe tiwa Jesus Christ ngai pue pacakura goro kikere John 3:16 puri usuran ko togai farufan favor de Jesus Christ puri teitra rabas miri serviri kui rasapu tumaniro ngeropoyari bara wesemuts ike purien kose ve fitong me farufan kose ve fitong me ren pusin rabason kose ve fitong ren pusin chiatiom ike kara of kara friends ke rito but they have abandoned you. I encourage you today, try Jesus, try the love of God, and I promise you God will not fail you. Mariti God. Yebe tipo tauri share ngiri kitsikirai. If this video has blessed you, share it to your friends. Mariti God.